Sihlezi sami sinikela kuwe ngelibito laJesu Kristu waseNazaretha sicela phakathi. Thank you, Jesus. Nalamhlabeni uthi ujabulisa ngalokhathi sibazalwane. Deep in my heart, after I believe, we shall see the Lord one day. We shall see the Lord. We shall see the Lord someday. Oh yeah. Deep in my heart, yes, I we shall, we shall see the Lord. We shall We shall see the Lord. We shall see the Lord. see the Lord. Yes, Lord. That's why we say, deep in my heart, yeah, hallelujah. We shall see We shall see the Lord. Yes, we shall see the Lord. See the Lord. We shall see the Lord. Inside my heart. Yes, I know. Yes, we know. Deep down in my heart. Yes, I'm to believe. We shall. Yes, deep in my heart. Deep in my Hallelujah. Hallelujah. Jesus, Jesus. Silwela lokho bazalwane kubona inkosi. Esikhona ukuthi siyayibona inkosi. Uyoqala sitshele ngayo kuthiwa siyawubona emanxele ezandleni zakhe ubuso nobuso. So ungathi kudalele ukuthi kanti inkosi njani? Amen. Amen. Eminyakeni engicabanga ukuthi ifika le ku-2000 years ago. Still manje namhlanje siyabonakala. Kanti kanjani la ngakhona? Kodwa siyayibona. Asilweni kulokahle siyayibona. Amen. Sanibonani bazalwane. Yeah, my sister ilungisa lenzaba yeminikelo. uNkulunkulu alavusile kini ukuthi kumele sinikele. Lento le ngoba umpresident ukuthi sometimes ugcina sewubuhlungu. Nami iyangithinta kakhulu. Amen. Nawufika nje emnikelweni akufuni ukubeka eceleni kwemali akubuyi. Ngisala nganalutho nakufika umnikelo. Ngibeke specific mnikelo. Into ehlobo lemnikelo kimi iyafitha. Ngiyabonga nje uNkulunkulu wamnika inhliziyo bazalwane yokuhawukela. Ngiyambonga kakhulu wamnika inkosikazi lenhliziyo yokuhawukela. Amen. Amen. Uma kumele kunikelwe nje vele ngiyathembeka kakhulu. So ke ningawari bazalwane. Sine sifundisiwe itolo ukuthi umnikelo niyawuhlela ekhaya emakhaya. Abantu babe nomthetho utshele wena. kakhulu. Kungahle kakuvisisi. Ngikuvele buhlungu sesi nasesijola thina yabona kude lojola naye. Hayi khona letinye intombazane befuna lifake ku-YouTube le ndoda yindoda. Ebalusizi bondvodza yakasona. Ubuhlungu bazalwane. Amen. Amen. Hey, cale ngibona bonobonga naGideon bahlebelana kahle bazalwane. Hallelujah. Bomlangene nalomlangene bebalusizi. Ngani mina ngihlala nginaka phela ngiyanaka bazalwane ngihlala nginaka. Umndeni wakaNdlovu always abeNdlovu ngabe ngifile babona not ekhaya labo lapho sekonzwe seyibumbe la. I want what Victor? Ay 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 ay. Hey, wasisita lo Victor ngiyacabanga ukuthi bafike bafike ekhaya. The way bebamnandi ngakhona. Hey, the challenge. Yes, the challenge. Nami ngizamile ukuthi sona ekhaya ngakwenda komunye kodwa ngakhona kahle. Ngizajayela ukuthi siphume kocala phansi. Because uthola umuntu lebekaphuma discharge. Akekho. Ngoma nami. And ngayibona ukuthi it's exactly ibandla lingaphila. Naku phinde usiphe sikoye emaqala makhafuthi. Asikaqali ukushada next asikaqali. So ke nasisita bazalwane sifakazele ukuthi nasisita ni nihlakule ngicela ukukhuluma ngamasibongo awusipa kamhlanje nje but ngafika ekhaya stand that's it. Ngeke sitshele stand sakulela ngathi mina stand modelela bese ngiyabona yaba ma head buke ukuthi sifunda nelele ko siyabe sesiqeda sithi ngikole bese sifunza. Ngiyafisa lokho ukuthi special kithi thina njengoba sonke ukuthi emqondweni ayingenele kahle wena bafetiso because mina nje sesiphuma la sesibulelana nebaba siphuma nalomzalwane lombona ukuthi enhlitweni yami ngifuna ukuthi nasithola into efana ne-weekend camp. Nethi inkinga yenu anithembisi thulana kube niyathembisa bathulana besinganelela manje nanithembisi neniyakuqala thina sidawuvela futhi sithi hayi ngcono sobhukha hotela sisebenzisa i-conference yasehhotela lapho umuntu angeke umfiso athi la ngashoni leso ekhaya uvelela tinkukhu sikhukhule kuba bethemba kuba bethemba vele kwanjiwe ayikapasini nedi sesisho ukuthi labantu abantu bangakhambi nakholwa kahle nani makhambi bayasinakusa wona ndawubona ukuthi babangazi sesizohlala vele langa lonke solala ngahotel nasiphuma lapho sesoswima Hey! Hey! Yeah! Yesala. Mina ngicela ngingabona abangakhoni la badele lesitapitolo bathi hayi phamisa phamisa phamisa. Bese ngiyabona ukuthi hayi yebo wathi yaspeed up ukuthi kwakhiwe umndeni kamoya. Yasawusima lapha amavolo lapha. Kube mnandi lapho sibuke sanga siyabulala asiphele siyaphela. Yola manje selaba angazi kalibhoda abangazi ngazi. Ngoba besimshiye yena besimshiye. Ya. Ngendlela okumnandi ngakhona. Ushashwe kodwa ubemnandi uyashashwa. Noma nitayifuna ukuthi ni-cross night. Hayi, ninemandla. Hayi, ninemandla. Hayi, sowuvile mawe. Ngithi ngiyabekisa limaka yabantu. Yabeva ukuthi bathi. Hayi, leso sikhathi. Ungahlupheki ngoba sihlababita bayabuya. Sesiya-generate imali sesiyabhadala. Mbukuta sinetikolweni lasisebenza kuzo. Sine sisapha Ngiba buhlungu ngoba umhlaba usuka ngekho lobolozi. Sengingekho lapha sita kamnanzi kabi nje. Then makubuya bobaba sinemasilingi. Siyawadosa lawo ama nawo awuphasa wonke. Athi lebo sesitele kojabula. La. La sitele kojabula. Lento yokufasa buso ngathi ngifisa sazayo ukuze basibone ukuthi sinemoya ayisebenzi. Laba sonke ngiyafika. Ngeke uma sawumisa le opportunity le. Ngeke size siyithole le. Because Sathane udlalile ngathi thina. So besingabantu abakasivulemele. Amen. Sikhona bona ukuthi amaKristu ufuna be handful le Asifanani nalento Asifanani. Amen. So siyabonga kaNkulunkulu. Ngiloko ngiyacabanga futhi ukuthi siyaqasa sifike ekhaya lapho ukuthi sizawubhekela. Wena ukukhala usaqala phansi sitawukwela. Utawukwela nje umoya omningi lakini hayi umoya omningi bazalwane ukuthi siyawubuya sinala mandla kangako ngoba ngaze ngithi ma sithi ibandla besasithini sithatha umndeni wakababa sifike sibe two families besithi besasibandla yawubona ukuthi kulo-tendency yenu because iBhayibheli lithi umnikelo niyawuqoqa noma lithi niyawuhlela. Akusisona ukuhlela ukuthi noma ngibekele i-rice le ayiyenkosini nale yenkosini thandaza inkosi inikete isibindi sokutimisela. So manifika niwumiliselile enjabulo ngeke sishaye marawu soshawana iphele le seniyiquotation basakayithi ngawubuyela sitawuthi singisi. Hallelujah. So kodwa lemnikelo bazalwane umuntu otaba ngeenkosini bazalwane awuyangiye usala la baba ngeke nwabu lodala nkulunkulu ngeke nwabu lodala nwabu ayibonge inkosi. So asikhuthaleni sitayilungisa lento akhona kuba mnandi sitayilungisa lento lento yemnikelo bazalwane. Amen. Kristu kukunyaka kusilwanelo emakhaya kanjani ngoba emakhaya nasingena khona ngiyakutshela usukhulume nemakawosa ngicela usokumnika. Nibasiniphane nakumake bosabuza emakhaya bona abakukhujisa ukukale. Senivele bosibazana funa ibe kahle. Uyasibona ukuthi sisudela usudela entweni ebonakalayo. Cela senzile Nkosi kabazalwane sitawuthandaza sehlukane. Exodus number 10 verse number 7. Exodus number 10 verse number 7. Then omunye uzabambela Galatians chapter number 5, verse 16 and 17. Suka baye sweni beshumayela Exodus chapter 10 verse 7. Yes. Tatsi kutawuze kube kunini lo muntfu aluhlupho? Khulula labantfu bahambe bayokhonta Simakadze longuNkulunkulu wabo. Awuboni yini kutsi lelive laseGibhithe liyabhubha? Verse 16 and 17. Galatiya 5. Yes. Kodvwa ngithi hambani ngamoya khona ningetiwufeza tinkanuko tenyama, ngobe inyama ikhanuka lokuphambene namoya, namoya uphambene nenyama, ngobe kokubili kuyaphikisana, kuze ningetikwenta lenikutsandzako. Hallelujah. Baba sosibonge izwi lenkosi Baba. IBhayibheli lithi bazalwane, okuzelwe nguNkulunkulu uyayinqoba izwe. IBhayibheli lithi okuzelwe uNkulunkulu kwenza njani? Uyayinqoba izwe. La bazalwane sithola izwi la lithi iBhayibheli khona, kepha izinceku zikaFaro zathi kuye, lo muntu uza kuba lugibe. Lesiswati uzaba lugibe kuze kube nini na? Bavumela abantu kube bahambe bakhonze uJehova uNkulunkulu wabo. Awukwazi ukuthi iGibhithe seliyashabalala. Uyasiza Eqiniso Baba unothando Uyasiza. Siza eqiniso unothando. My God, my Father. Kunaleti bazalwane efisa sitibuke, hayi ngoba ingatati, ngiyatati, kodwa tinaki ngalokuphelele noma ngalokufanayo. Emhlabeni bazalwane, tintfo tihlukene kabili. Nezwi lithi kambe abantu bobabili bangahamba bangavumelananga na? EbuNkulunkulwini tintfo tihlukene kabili. That's why kunesihogo nelizulu. Hallelujah. Kuneliciniso nemanga, hlukene kabili. Uthi nababhala Jesu wafundisa, umuntu akafuni nanoma ngabe yani, nangabe ngoba yini, kodwa impilo yeqiniso lakhe ayiphase yebo noma cha. Amen. Nasebuthini bazalwane, kuhlukene kabili. Ayibongwe inkosi. Kunemuntu wesilisa nemuntu wesifazane. Ayikho i-bisexual kuNkulunkulu. Haleluya. Amen. Uma kuhanjwa ngekuKristu, haleluya, kuhlukene kabili. Ohambe kunokuya phambili. Nekubuyele haleluya akukho kuphambuka. Yiko bazalwane embusweni waNkulunkulu kufuneka abantu labapure kuNkulunkulu, not bantu. Ngiko iNkosi isiniketela ukuthi sikhona yona yodwa sisonke ngokwehlukana kwethu, but sikhonde ngemandla ethu onke eNkosini. Haleluya, amen. Noma ungentanga simo akuveli number 3 eNkosini. It's either uyakholwa noma uyawa, uyahlubuka. Two kude lokusemkhathasini ukuthi hayi ngiyakholwakholwa ngiyawayawa. Tonke tintfo letingumfakela ku-straight line saNkulunkulu ativeli kulomzala wethu, kodwa tivela kuSathane. Lethi iBhayibheli lowente emaqhinga ukuthi bantu balahlekelwe kuhlala naNkulunkulu. Sonke lasifuna khona iBhayibheli lithi tinceku tafa kwafika sikhathi la tadecide khona kwekuthi noma ngabe wonke umbuso, ipower yonke isemahlombe akhe, but namuhla sivukela kuye njengelibutho lethu siyomshela. Haleluya, kuthi lalela lapha, ukwentile, it's enough. Labantu noma lo muntu lo Moses utaba inkinga kuze kube kunini eveni lethu la ngendlela engangakhona. Awuboni yini ukuthi iGibhithe seliyaphela? Vumela lo muntu aphume eGibhithe, ngoba bukhona bakhe eGibhithe bente liGibhithe liphelelwe ivelo. Hallelujah, Jesus. Haleluya, lithi bayabuye. Mawufunda kahle iBhayibheli baya kuye bayomshela kwekuthi sikhathele nalabantu bakho. Bayamuva uNkulunkulu ufike kuqala, wafike wakhonka inkonzo yaFaro, wayiqinisa ngamasiboko. I-action yaFaro wayehletha esijezisweni saNkulunkulu kuthi ingqondo yakhe iqine, ingaqiniswa nguye, kodwa iqiniswele ukuthi atobona emandla enkatimulo yaNkulunkulu eGibhithe. Kodwa bona labafika bathi lalela Faro, iGibhithe alisekho, onke balaba basivula kusele, umkhicito waseGibhithe usasethe, sivukelana na ipolitiki yalo muntu lo. Ngakho-ke siza umkhulule, mkhiphe eGibhithe, ngoba isilonga seseGibhithe, iGibhithe liphelelwa yiphawu. Jesus. Gibhithe liphelelwa ngamandla, iGibhithe likhona kufunction. Haleluya. Hlaba bazalwane ukwenziwe iGibhithe lawo. Haleluya. Jesus. LiBhayibheli lithi uNkulunkulu wazi bakhiphe eGibhithe ubayise eKhenani. But makukhuluma Faro, uNkulunkulu uthi Moses vuka kusasa kusasa ngele Faro umtshele ukuthi ngithi akakhulule abantu bami bayongikhonza. Into leviwa sitha sakho akuyona into lekhulunywe kuwe, ngoba umuntu lobitelwe nguwe akusona sitha sakho. Ngeke sitha sakho satshelwa ngedestiny yakho. Hallelujah. Kodwa wena uyatshelwa Jesus. ukuthi umenyelwe uyawufika ekhaya, but sihogo nesigwele sibabuse mlilo silungisele sitha sakho netingelosi tazo. Haleluya. Enhlitweni yami bazalwane, kafishane kuhlekile kwakuthi impilo lebuhlungu lesiphiliswa simo lesiphila kuso ngeke yalazi kuze kube phakade. Israyeli angiphindze ngithi basabalekile kuvele ukuthi simo lesibathetela impilo yethu asiketi ngunaphakade empilweni nasenyameni yethu, kodwa sikhona just for a short time empilweni yethu, sikhona kwesikhashana. Akunandzaba ukuthi mingakhi iminyaka ufrustrated, ugqilatekile, uhleze kulinyatweni, makusa kukhulunywa ngenhlupheko lekangamele, makusa kukhulunywa ngesililo esikulilisa busuku nemini. But ngizothi kuwe namhlanje ayiketi lento kutokubulala, ngoba ngeke yahlala kuwe ingunaphakade. It's just a short period of time. Masinya ube ngokhululekile. Uma ubuka iGibhithe bokungasiyo i-permanent place ku-Israel. iGibhithe bokuyindzawo ye-temporary. iGibhithe belinganamandla okulasta. Hallelujah. Impilo yonke, but iGibhithe was just there for temporary time. That is why bazalwane baseGibhithe nebakwa-Israyeli uma bakhuluma ngeGibhithe, imvumiselo yenkhasiselo lesuka ekujuleni kwetimpilo tabo bebangakhulumi into lefanayo, because Israel wayengazalelwa eGibhithe, noma uma kufika Israel eGibhithe wafika ngaJakobe nebantwana bakhe, and during that time bese bangekho ngokwezwi lenyama, bakuthiwa bese bangekho emhlabeni bahambe, but athi kuba Joseph afe kunemagama labakhuluma wathi uNkulunkulu utamkhulula kulelive. Uma nikhulula ngiyacela ningawashiye amathambo ami. Why? Because iGibhithe alikho permanent kubantu bakaNkulunkulu. Hallelujah. iGibhithe is just a temporary place. Umuntu ohlezi iGibhithe uhlezi kwesikhashana, ngoba okuzelwe nguNkulunkulu kuyanqobiswa. Noma ungahlala eGibhithe iminyaka eminingi, as long uhlala unezwi likaNkulunkulu, likhuphuza uNkulunkulu ekhulume kuwe. Hayi bazalwane, kwaphazima kweso uzobe sewuphumile eGibhithe, ngoba eGibhithe ukhona for just temporary, awutanga full time eGibhithe. Hallelujah. Jesus. Mawufunda ngaIsrayeli, listen, wahlala iminyaka. I think it's chapter number 12, verse number 40. Lithi iminyaka layihlala Israyeli, Exodus, iminyaka layihlala Israyeli, wahlala 430 years ahlele eGibhithe. Ngithi nekuwe kwakufana na 2 days, kwakufana na 1 days, na 1 days kube days kube days, kwakufana na 1 day eGibhithe, because Israel akusiwe baseGibhithe. Livi kaNkulunkulu lithi kulo 430 years wayegqilatwa, ethwaliswa kabuhlungu, but bekaqhubeka Israel aqalana eGibhithe, anza eGibhithe. Umehluko wokuqala kwa-Israyeli eGibhithe awufanani nokuqala kwaMgibhithe eGibhithe. Uma Israyeli aqala eGibhithe, lithi wayetela tidlalela khodla khodla, uyetela tinto letinemandla, because Israyeli bekangeke afele eGibhithe. Israyeli kwakose aphume eGibhithe, ngeke ngaphuma uphume nebantu abangumdlawala eGibhithe, kwakugcina kuphume abantu labanemandla eGibhithe. That's why kudala kwakhe kwakungafani nokudala kwabagibhithe. Jesus. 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 Hallelujah. Bekathakhulelwe, ajujiswa sana, athola tinyango kuyokwakhiwe emabhulithi. Haleluya! Kodwa beqhubeka ekhulelwa. Lithi izwi leNkosi, laba seGibhithe bebathi nabambuka Israyeli akhulelwa, bathi, "Ah, nasingamyelela aqhubeka akhulelwa, lizawushabalala iGibhithe. We are going to change iGibhithe libe ngama-Israyeli." Hallelujah. Hallelujah. That's why kwabantu umhlangano kwathiwa bayasebenza bona, siyabona, Jesus. kodwa sine-problem, kudala kwabafana nokudala kwabethu. Sizathu, bazalwane, ukuthi Israyeli wayengadalele eGibhithe. Angathi noma kuyefana nasa. Haleluya! Wadala Israyeli yaseGibhithe, kodwa wayengadalele eGibhithe. Holy Spirit, uma athi uNkulunkulu akhuluma na-Israyeli sekaphumile eGibhithe, angibheke athi ngafundisa leyo kubo ngikwahlulele okwamanje uNkulunkulu, sive sami Israyeli sowuganisalene netive, ngaleso sizathu sowusukile emehlweni ami. Lesikhathi Israyeli enalo bese kaphumile eGibhithe, but lesikhathi Israyeli aseseGibhithe wayezala, but angazaleli eGibhithe, because Israel is not just Israel, but Israel wayeprepare. Uma azala umntwana. Abonakala emehlweni enyama, azalelwe eGibhithe lo mntwana, kanti yena cha, wayezalelwa endleleni yohambo, wayezalelwe ehlane kodwa seGibhithe. Ngikusiva sithi yeka ikhaya elihle, nantiya siyalibonga. Ulibona njani kadanje ngamehlo enhliziyo? Ngoba thina sikho permanent kadanje, masinya, soon and very soon siyophazela. Hallelujah. Yiko nje noma sizala abantwana la, asibazaleli la, ngoba bazalela la, bathi bazalele babagijimisele etindumbeni, bayobafaka amatubha, bababhilisele nangetibele, kodwa bethuna sibazala, ithi izwi lenkosi sikhuphukela nabo endlini kaJehova, bese sifika sithi ngose etandleni takho naba siyabanikeza Jesus. ukuthi bakhule basebenzele wena, Hallelujah. because thina sisalele enhluphekweni. Jesus. Hallelujah. Noma ungazala mntana, uzala unganamali, uzala ungasebe, but awusaleli kulelizwe le-challenge, ngoba thina silekhaya lephezulu la siyatiphumela khona. IGibhithe, bazalwane, ayisiyi permanent place yekhona, kodwa thina sinekhaya esibizelwe la. Izwi lenkosi siyojabula injabulo yakhe. Haleluya! Yabona, there is something special in Israel. Sisenkosi Ntshakazi, there is something special in Israel. Babethu, so something special in Israel, angikhona lento kuyichaza kahle, kodwa ngendlela yembulele engakhona ke ngokuthi Israel wayehlethi eGibhithe, eveni lenala, kodwa kuyinala yathembana, ngoba uma suka Jacob ayofika eGibhithe, ufike kaJoseph. Josefa wasengiswa sekwaqasama, wasangathengiswa ngemoya kaNkulunkulu nangokuhlakanipha lokubekwe kuye, wakhushulwa waba sesikhundleni. Wayengakhushulwa eGibhithe. Lento indlela ibuleke ngakhona ke, wayeseGibhithe, asesihlalweni saseGibhithe, kodwa wayengabusi iGibhithe futhi wayengamele iGibhithe. He was just passing by, ngoba lithi nakuvela indlala esiveni sakubo, lithi iBhayibheli sekababambile bafowabo, wabika uyise, wena wafika wangena wamthola. Lithi wathathwa, futhi uthathe iBhayibheli lithi wathathwa Jakobe nesive sakhe, waniketwa indzawo, wase uniketwa konke lokungaba tinsika njengekudla, timfuyo nako konke endzaweni yakhe. That is a sign lokuthi akaketi wonke eGibhithe, he was just passing by. Pho ufika njani usive saNkulunkulu eGibhithe? Ufika njani athe uNkulunkulu kuAbrahama, "Phuma, kunezwe ntokhomba lona lokutaba live lakho nenzalo yakho, uyawubusiseka nasesiswini sakho sokuzala"? Pho iGibhithe ufika njani? Ifike eGibhithe ngetemporary, ifike eGibhithe nemzimba wesikhasha. Yini kumbona eGibhithe? Ifike eGibhithe ngendlala yenyama. Angifikanga ngokuthi ngifike kudestiny yami, noma kudla kukhona eGibhithe, akukho enough for Israel, ukhona nje kwesikhashana. Uma iGibhithe lalithe konke lokho kwakulidela Israel eGibhithe yinto tathembona, ngoba nawudla kahle eGibhithe, udla uphinde ufunele okunye kudlula, ngoba ngisemine tintfo uNkulunkulu ehlukene kabili. Yebo bazalwane, uma tehlukene kabili kusho ukuthi kaNkulunkulu kunemuntfu wangaphandle nemuntfu wangekhatsi kuNkulunkulu. Tintfo tidivayideke kabili. Noma ungadla kahle kangakanani ngaphandle, kodwa ngeke waneliseka ngekhathi, ngoba ngekhathi sidlo kwaphezulu, ngoba ngekhathi sidlo kungadliwa umuntu wangaphandle. Ngoba kungatholakala ukuthi mhlawumbe une-cancer kulomkhono, ujutshwe lo mkhono ubeka, kodwa lenekhathi kuyaqhubeka kuphelele. Ujutshwe nalesandla, kuthiwa sine-cancer silala. Live malikubuka lithi, "I wonder ukuthi utigezisa njani," kodwa kubele ngekhathi uyaqhubeka uyatigezisa, because izwi lenkosi linamandla kwabasindiswayo, kodwa libuwula kwabaphuphayo. Umuntu ophuphayo akuyena umuntu wangekhathi. Noma Israyeli sekacindezelwe eGibhithe, omekhala wayengakhali physical, kodwa wayekhala spiritual. That is why umoya kaJehova wambona, haleluya, wambona wasuthi, "Unkulunkulu sengivile, ningibonile." Yabo, sibafunani? Thengise ukuthi bakhule. Bayaphi? Bayezweni lesethembiso. Pho le nto ikakwenteka njani, Nkosi? Lo muntu lofunze tintfo takutemporary is the one who qualified. Sikhona umuntu longabakhulula ngqondo ngulo lokhuluma njengabo, wafunza njengabo, ngoba uma umuntu akhuluma, ukhululwa ngamandla kamoya, kodwa amkhulule kumandla ebumnyama. Ukuba umuntu akadingiswe elinamandla lishunyelwe kuye nakakhuluma Pawulo ukuze akhone ukusizakala, ngakunele kukwata umuntu wanekhathi avele umuntu umbone kukwehla imiqombothi, kuwa yonke into, umuntu wezekakholiwe angashunyelwanga. Uthi-ke Pawulo, pho angakholwa kanjani angashunyelwanga? Lokusho ukuthi iyadingeka indoda ukume embi kwakhe, imtshele ukuthi lesimo kuso is just for temporary, but kule muntu lekekhathi obubulayo. The more siphosiswe kunomuntu oqubukayo lengaphakathi ahlangabezana nezwi, then bese-ke i-temporal seyiyasurrender, bese lithi izulu, indodana yomuntu inikhulula, niba ngabakhululekile baba. Hallelujah. Jesus. Noma ngingahluleka ukuzwana nomusa Sathane ekontukusigwinya, mina singokukwazi okukwazi ukuthi uJesu ungumeli yena usinxusela uyasinxusela imihla yonke. Noma singahlupheka okomzuzwana nokusathane ekondukusigwinya, siyabonga. Siyakwazi ukuthi uJesu ungumeli Haleluya. usinxusela imihla yonke. Athi Pawulo, kepha ngithi hambani ngomoya. Jesus. Uthi Paula, kungako ngithi kini hambani ngamoya ukuze ninganawuseva, haleluya, Jesus. tinkanuko ta Mr Temporal. Hallelujah. Ningaphi ngenyama? Oh, wonderful counselor. Ningahambi nge-temporal, kodwa hambani nge-permanent. Holy Spirit. Ngoba izwi lenkosi lithi mhla ibuya inkosi, lithi labo labaseleyo bangekho emathuneni, lithi izwi lenkosi bayawuguqulwa ngokuphazima kweso, because they never walk through flesh, mayibonga inkosi, kodwa bahamba ngamoya kuze bangakhona ukufeza iy'nkanuko zenyama. Jesus. Hallelujah. Uthi ngokuba inyama ikhanuka tintfo ta-temporal, ibhayibheli lithi lokuphambene namoya. Nkosi yabeletela. Jesus. Kepha umoya ukhanuka lokuphambene nenyama, ngokuba lezi zinto ziyamelana ukuze ningenzi lokho enikuthandayo. Hallelujah. Phela ngiqinisile mina, wena uthanda ukujola wena. Kuko nesilima kujola. Phela wena uwathanze manga wena. Bathi ngokuhamba ngetinkhanuko tenyama, tikwene wakhuluma tintfo ta-temporal. Jesus. Beteka nebantu bakugega basafuna ukuhlala nabo. But listen carefully. Emini yanamhlanje ukuthi awukho permanent kuleli Gibhithe lobubi. Wenza njani Israyeli? Wezwa kukhala kwethu, lithi kwasekwehlizwe. Uma izwi lehla, lehla ngoba kunemosha between wena noKristu. Alihambi noma ngangikuphi, kodwa lihamba kodalo lwangekhasi. Uma lehla lifika libhula inyama, liyokhuluma nenembeza wakho, likutshele ukuthi lento ingalunga le. Hallelujah. That there is only one thing lokufuna uyenze, Jesus. uthi ngakuphenduka Jesus. ubuyele kuNkulunkulu, because enyameni okuyo ungahlali permanent, ukhona for just temporary. That's why ngokuphasima kweso yebe ususiwe enyameni, kodwa umoya wakho nguwo lo permanent loyawusalungana nawo. Jesus. Hallelujah. Kungako basifaka ekuseni masifuka siva Israyeli eququmuka ekamu lakhe, siva Israyeli athandazela abaholi bakhe, athi hambani Aaron, hambani Moses, sinani mthandazo. Leso sikhathi tinduna lebekade tilusa Israyeli kukhiqita umsebenzi waseGibhithe taphelelwa ivelo. Kwangathi betithi tiyafika la kubuthelele Israyeli khona, tikhandza Israyeli wonke aguqe ngemadolo, athi Baba, nakuyintando yakho Nkosi, seyaphuma emakhawe akho. Lesikhathi bona bamile bajaka ukuthi kom akuyo masimini, laba basedolweni kwangathi bekade bakhuluma bodwa, kodwa ayisalungi lento. That's why bathathe opportunity wokuya enkosini, bakhuphukela enkosini, bafika enkosini bathi yeFaro, sekude liGibhithe, liGibhithe liyashabalala, khipha labantu. Ngoba sefaro kutawusebenza sitamane sithi sebenzele, bathi khipha labantu bayokhonza uNkulunkulu wabo. Hallelujah. For 410 years. Alisindiketheka kahle iBhayibheli ukuthi uma kufika Moses wagijima isikhathi esingakanani kuze kufike lapha khona, bathi 9 ngizokutshela. Wafika silimo sokuqala. uJehova wathi iphosa inyoka, wathi uyayiphosa nabo bese njani? Kodwa ekaro yadla zonke lezi zinto ngoba imakhi yokuqala ukuthi we are true. Akakakhuphuki emabutho Faro kuyafa. uNkulunkulu wayefika nje buka kusasa wena kubi amtshele okuningi, amtshele ukuthi ngihamba njani, hamba umtshele ukuthi uNkulunkulu sikhuluma siyokhona izwi lakhe, izwi lakhe, izwi lakhe, izwi lakhe, lithi izwi lenkosi kwaze kwafika, I think it's number 10. Hallelujah. La kwakufa khona masibuko saba kanye nizoshumayela. Hallelujah. Uma sengicalculate from 10 to number 1, what a short time, what a short space of time. For 430 years kwadzinga only 10 yemabereklisa Jehova ukuthi bantwana bakoNkulunkulu baphume. Why? Izwi lakhe elingephikiswe ngumuntu laselikhulumile. Asithandazeleni kahle bazalwane. Kungenteka enhlitiyweni yakho uyabona ukuthi isimo seminyaka sibhetha, seminyaka uhlupheka, seminyaka. But let me tell you, akuyona iminyaka, it's just a piece of time because it's temporary. Hallelujah. Ngoba bazalwane, uNkulunkulu wethu akayi ngokukhonza kwethu kokuqala, kodwa uniketa inhlitiyo lokungumthokotiso wayo. Anginankinga mina ukuthi bakusideline kangakanani lophila nabo, anginankinga ukuthi abakakhulumisanga sikhathi lesingakanani, but ngithi mina ungamangali, it's just because wena uyona umuntu waku-temporal place. Wena wengunaphakade, wena into lofuna uyada awuhlalanga ingunaphakade kufeni kwaphakade, because yini lofuna uyende? Change your attitude, ngoba lolofuna kukwena ukhona kukwena. Hallelujah. Kodwa sono lesihlala kuyo Oh, Jesus. yiso lesikhonisa thina kaJehova. Jesus. Sela sibukele bazalwane, thandaze, sithandaze, sela sibukele, sithandaze. Ayiba abayini Ubusuku Ubusuku khaya kuwo. From day number 1 Jesus. aqala kuhlupheka Israel, bekakhona yofika ku-last day of 430 years, uNkulunkulu solukhona. Laba labatalwa ka-Israyeli sebafile boJakobe nabo bonke, abatalwa ngemandla aseGibhithe, kodwa batalwa ngemandla e-Israyeli. Yiko bakhona kuba visible, basobala uNkulunkulu. Ubhala Jobe uthi uyini umuntu? Uyini umuntu? Uthi wena Nkosi umlandeli umuntu nomoya wakho aphefumulela, noma sithi asimamthatha simfake emahlotini, sofake etinzaneni, simfake phakathi emahlotini nje, kodwa umuntu nomoya kaNkulunkulu yiko lokwenta uNkulunkulu wahlala umhlaba emthathwini emuntu, wathi sithumane emhlabeni. Why, Nkosi? Kunento yami lento. Oh Holy Spirit, uma kufika Jesu la uthola abantu bayagula for 30 something years, uyafika Jesu. Uthola abantu babanjwe namadimoni for many years, uyafika Jesu. Uthola abantu babanjwe imibopho, bafati labekade bopha iminyaka, uyafika Jesu. Yini abafika? Akatelanga for temporary, uteli permanent. Uyanaka Nkosi, uyanaka. Unaka naloko kungasini. Yebo, ngifuna kona ngikuthintsithe, ngikuhlalisele emakhosi. Awubone ukuthi ungafikisi iGibhithe liyashabalala. Sengiyathandaza. Uma uNkulunkulu ekhuluma, iGibhithe liyashabalala. Awukakaboni abantu maketele mabalahlekelwa i-pride ngokufika kuNkulunkulu. Atiwa ukuthi Mr. So and so unyathela kuvakala, kodwa kungafika Jesu. Uma inkosi ikhuluma, iGibhithe liphelela sikhathi, because it's a temporal place. Jesus. Inkuna phakade, kwasho umhlobo lethu yakuzala yathi inkuna phakade, inguna phakade, ngoyicithelaphi inguna phakade? Sesothandaza, sesothandaza, sesokhala. Cela ukubuka indzawo lokuyo is just for temporary. Awubambona umuntu wamqasha emsebenzini esikhathini ekaqashwa ngaso. Mina mlalele, bathi abamqasha bangisayinisa i-contract that shows I'm ready for them. Bangitshela ukuthi after so uqedze 65 years uyahamba, because ngilandze imali just for temporary. Uyabo, inkinga sathelela sifake kude, usifake ngoba sisuke senta tintfo tenyama, kanti kube thine siphambene nenyama, sahlala kumoya. Athi umhlabeleli, ifuna inkosi ekusitheke, mlalele kahle, ngichaza kulamagama, bese uyamdumisa kuphi? Why umdumisele ukuphekweni? Hlupheko is just for temporary. Uma mana nomsa ihlupheko ihlasela kuphela, ayikuhlaseli spiritual, but idonsa inyama. Oh my God. Hey, awungcolisi umoya sengi Nikela konke. Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. Ku-temporal placement is kunema-symptoms akhona. Jesus. Iyema i-progress. Uma kufika inkinga, kuhlale phansi. Jesus. Kuthiwe kubi bafo, bathi kubi, bathi kwente njani, bathi kubi. Uma umbuso wonke uthi kubi, kwente njani, kukhulunywa ngetinto ta-temporal. Tinto ta-temporal timise tinto tagula phakathi. Jesus. Bathini? Bathi umhlaba uyaphela pho, ikhambi singalithola. Bathi aku-educate bantu, kulandwe bodokotela abanama-PhD, bahlale kubhodini, batshelwe ngekulamula kwesimo lesi-temporal. Bathi nebakhuluma bathi asadi. Amen. Akukhomba kahle neMerika isitshelana kwekuthi lesimo sitawuphela nini. Bathi noma sikhona, si-just for temporary, bese kuyaqoqwa, sokuphunywa netinto lokungathi tiyaphatheka. Kuthiwa njengoba siphuma lapho, umthetho womhlaba wonke uthi umuntu akafake isifuba ukuze akhone kuvikela temporary. Jesus. Hallelujah. Athi la ngikanjani, uthi ngeke wamhlukanisa. So ngene lesifo asalanga sayi nasemsebentini betinto tiphikisana todvwa bazalwane because itinto te-temporal tiyabusana. Uthi once wambona nje kuqala amadolo akahamba yovalelwa bathi kwangathi le nto iyaqhubeka bathi akumiswe emasonto kumiswe into ya-permanent nento ye-temporal. Uma umhlaba sikasashonela kule nkundla kwemsebenzini lenkulu the way bekade li-strong ngakhona bengifuna ngilibuka bengihamanga ngomnyaka bengifuna ngilibuka lenkulu ukuthi yabona le sitawufa sonke sishiye leso lalingadlula impuphu lalingema-sandwiches idle ukudla lokwathi ikhethele lizama impilo lengqondo kodwa lizama temporary. Khumbulani lapha kwaba ne-accident kwagiqika imoto yawela umfati wemlungu sinefuna siyofaka leti le-equipment yakhona sikhone kubomba kuze le moto iphakame bese sikhipha lo mntu lona ngaphandle but la kumele kufika leli bhungu yathi nalehla nje labona lo mfati wemlungu akhala nangaphasi kwale moto layibamba le moto lilodwa without the equipment layibamba layithi wasale ebaleni lo mfana wasinza lo mfana kodwa impilo yalo yayilokhu incipha. Jesus. Ngenyilanga seva Chief Inspector wethu sekaMenete Mr. Skumilas, guys, anyone who wants to volunteer, what's wrong? Bathi lo ongafuna volunteer bazalwane lo fumaneke yasebazalwane bazalwane lo ongavolunteer bazalwane asihuleni ishisko sonke sihuleni iphaphathu sasikwenza njani kwenza njani sokuthi bathi sikwenta lokho ngenxa ya Mr. Fenske kwenele sikhomba ukuthi sibambisana naye ngoba ubanjwe ikhensa usesibhedlela kumphula kuyambeza. Hawu lele ngimbalele iminyaka leminingi akumsitanga kujima because it was just for temporary, akumsitanga kugwema kudla thina because it was just for temporary, but uma lelanga salifikile. Oh Jesus, Jesus, Jesus. Into lengifuna kuyisho ngithi yo into lenteka lapha umhlaba yentelwa just for temporary. Kwathi ngikhulume kabuhlungu bakulaleli ngithi ivini bafati bethu esinabo banathi just for temporary. Ngikho Paul ungathina baseKorinte chapter 6 akhuluma lamagama ukuthi hlalani nabo nibabeketele because for temporary baditsha lethi. Why in order to cover us. It's not ukuthi ku-weak babo but ukuze sikhone ukukhaqela la kubo bakhone kusubmitha kithi. It's a lesson of another day. Ngiko Paul Jesu nakatshela abafundi ukuthi lela siya khona akunangozi akunamfana akuganiswa kwenziswa. Ngifuna kuthandaza nawe esimeni lesikhulume kumoya wakho ngokukhuluma nawe ukuthi lesimo asikedi ukubulala asikedi kunapha sithe just for temporary. Lokhu utawubala wena ukuthi lento lekubambile kwamakhelwane lokho lapho wabulawa ngondelela mfiso lento ayikedi for permanent, it's just for temporary. It's your choice. Yokuthi ngiyasuka manje ngihlangabetana naye yena uhlangabetana nezithuba takhe. Mighty Maria. Sibele bazalwane. Just for temporary. Jesus Christ. Yinye into lefuna ikusike. Kubuka la uphila khona. Yazi bazalwane indlela yokukhuluma khona emhlabeni. Ngabe mlangeni bayatalwa abantu bethu, batalelwe emaphutheni ethu. Athi avela khula lo mntwana akhaze ukuthi isimo sempilo siphambana naye. Kodwa izwi belishilo ukuthi umntwana usibusiso lesivela njalo Nkosi, njalo Nkosi. Sinembuto Nkosi njalo. SiNkulunkulu ngoba labasenyameni ngeke bangijabulise mina nje. Amen. Umfuna otakini kufuna khona. Then Jesu khona kumvusa. Amiswe edabeni seqela. It can happen empilweni yakho umathi noyihlo. Can happen empilweni yakho umathi nenyoko. Can happen empilweni yakho walahlwa ema-toilet ngenhlanhla wangafi wabotshwa. Ngoba lizulu Hallelujah. alimbitelanga umuntu ku-temporary place. Jesus. Lizulu alimbetelanga umuntu la kumele bakhulume ngaye ukuthi vele utalelwe emndenini lohluphekayo. Inkosi nemaplani lamahle ngawe, inkosi nemaplani lamahle ngawe. Ayifuni ukukubulala but ifuna ukuphumelelisa. Ungeke you look around and say I don't belong here. Hallelujah. Ngoba uma inkosi seyikhulumile liGibhithe liphelelwa ngeveli. Nkosi yami. Jesus. Nkosi, Jesus. awuboni yini ukuthi iGibhithe liyashabalala? Yinzelelo manje ngivule ngakhona but ngivele ngaloko ukuthi UMkristu makaphila kumo uma aqoqa tindzaba la mlonyeni wakhe kuphume malanga omlilo ungakhutshwa athi Jesus la mlonyeni wakhe kuphuma inkemba yemlilo ekuyibone wena. Listen, bakhona labayibonayo. Ngoba ikhulu yafa ndiyayibona bese tiya kusathane ndiye sathane uyose kube nini lo mntwana ugibe wangathi kushiwo kuwo kushiwo kuwo khulula lo muntu eJesu Nkosi nesikhathi uthi in the name of Jesus uthi ngegama likaJesu kuphuma umlilo uthi ke lo mlilo uchazako ukuthi bese sathane uthatha tingelosi utimisa ukuthi tikhave yena ukuze lo mlilo lenkemba ihlabe lama-devil worshippers kodwa yena angahlabeki kuleli nxeba. Jesus. Hallelujah. So that today kwangathi inkosi ikhulumile kuthi kutase kube nini asihlukumete lo ntombazane lo. Jesus. Oh Jesus. ngithi mamehlisa into Jesu. Oh Jesus. Kwangathi uyakutase kube nini ngoba njalo nakathi siyabonga Nkosi nje kunento ephumayo. Hallelujah. Jesu Jesu wama. Jesu wama. Jesu wamabandla. Jesu. Jesu. Jesu wamabandla. Jesu wamabandla. Jesu. Siyabonga Nkosi. Wamabandla. Jesu wamabandla. Jesu. Jesu. Jesu wamabandla. Jesu wamabandla. Jesu wamabandla. Siyabonga Baba wethu ongcwele. Jesu wamabandla. Kunena ngemagama lengiwabambile awuboni yini ukuthi leli vele yabhubha na? La sikhona khona abazalwane kubi kuleti nsuku. Athi nakabhala ngale athi hambani ngamoya ukuze ningatojabulisa tinto tenyama. Athi nakabhala Paul ku 2 Corinthians 4:16 athi asinendzaba noma lingephandle lethu libhubha kodwa thina. Lesakhiwo asikakhiwa ngetandla temuntu kodwa takhongo kwasetulu. Asinakaqeda asasibuki kulobonakalako kodwa sibona lokungabonakali lolo kulekhathi. Awuboni yini ukuthi leli live liyabhubha? I was shocked bazalwane yesterday. I was watching news. Ngibona eDubai bazalwane kwakhiwa lelisonto le One World Christian noma bathi One World Religion. Kunendzawo lenkulu bazalwane leyakhiwako imiyiwe sekwakhiwa lelisonto la kutawuthiwa khona wonke umuntu nenkolo yakhe baya khona. I was surprised. Ngibona lo babe lo mphopho lophethe emaRoma bahlangene nalo ema-Islam bahlangene nalo we-Jewish basayina i-treaty yokuthi sesiyavuma ukuthi sitawukhonta uNkulunkulu munye. Ngicela ukukutshela mntakababa, uma usabamba ezweni phuma, liyabhubha lelizwe seliyashabalala. Awuboni yini na? Hallelujah. Jesus. Tshela umkami lenye ilanga siwarishekile, sifuna i-odrop, sifuna sofa, sifuna yinini. Jesus. Ngithi mina mkami nakuvuma sitakwenda ngoba le nyama bazalwane singaze siyivumele ifunele tinto telive. Hayi ukuthi kubi bazalwane usinibebede emasofa, akhona emasofa bazalwane ndawo hlala, kodwa nje into lenkulu ukuthi nginganaki kakhulu letinto leto, instead anginake lo lokungekhathi ngoba Paula uma athi sinaka lokhu lokungabonakali ngoba lo lokungabonakali ngiko lokunezuzo, athi ke manje hambani ngako ukuze ningatojabulisa thinganuko tenyama ngoba inyama ifuna lokubonakalako, lokubonakalako kuyashabalala. Uma bakhona labathi inkosi seyimile ingcebo abete ngaphambili bathi inkosi ngihambe nganaka thinto telive kanti sekuyabhutshwa. Ngiyabonga mama. Uma bakhona labathi inyama ngisila ngifuna kuhamba ngamoya ingidonse ingibuyisele etikwetinto tenyama kanti ngifuna kuhamba ngamoya, buya uNkulunkulu utakulekelela. Kunemhlabelelo othiwe likholwa phuma kubo nakwemhlaba ngoba lokwemhlaba kuyadlula. Bazalwane impilo yokukholwa ifuna sinakelo lokungekhathi lolokujabulisa uNkulunkulu. Sebakhona bazalwane uma wathi ukuthi Nkosi nginguye lolonaka kwenyama futhi nginguye lolongaboni ukuthi kuyabhutshwa. Bazalwane Antichrist is already there, so ubekiwe, umele nje ukuthi kuthathwe libandla abese uyakhulula. Basoba uma unakathi indoda enyama uthatha sewungene kubo ujoyine kubo ngenxa yokuthi awu-understand indoda moya. Hambani ngamoya kuze ningatojabulisa nyama. Jesu Jesu wama Jesu wamabandla Jesu Jesu wamabandla Jesu wamabandla Ibandla phambi tandla nalabaphambili phambi tandla ngiyathandaza wamabandla. Siyabonga baba wethu ongcwele, siyabonga baba wethu lonemandla, siyabonga themba lalabakholwako, siyabonga ndvodza yempi, siyabonga Alpha, siyabonga Omega. Nasemini baba wethu ongcwele lingakashoni lilanga, baba wethu lonemandla onke ukusikhumbuta kuthi babe singanaki tinto tenyama ngoba tinto tenyama tiphelela kulo mhlaba lobhubhako. Singanaki tinto tenyama ngoba tinto tenyama tiyakusisa ekufeni kwaphakade, kodwa Nkosi wena sinake sihambe ngamoya ngoba kuhamba ngamoya ngiko lokuyosenda ukuthi sikubone. Siyabonga baba wethu lomuhle, ukhulume kahle babe nasemini egameni likaJesu, ukhulume babe ngesikhathi esifanele. uNkulunkulu wethu lonemandla onke egameni likaJesu Kristu Nkosi nangamandla kaMongcwele likholekile babe live lakho. uNkulunkulu wethu longcwele uthe babe nawubhala ezwini lakho lingemadoda lasiqondisa endleleni, ngalo babe siyawusinza, ngalo babe siyawukhululwa. Kungako babe namhlemini ukhulume kahle Nkosi Jesu ngalo ukuze babe thina sikhululeke emthethweni wenyama sibe sesiveka kwangamoya. Ngoba ngibongosi bekahamba kuyosifaka ekhaya ezulwini. Ngiyathandaza ngegameni likaJesu. Bakhona Nkosi lebebe phambili. Baphakamise tandla lomthala wetinsuku. Sine babe sibona tandla. uNkulunkulu wethu longcwele unibona lingephakathi. Lungisisa ke uNkulunkulu wethu longcwele lingephakathi labo ukuze babe renewal belusha. Asinakabhala umbhali Paula asasitsinwa noma inyama yethu iphupha kodwa sine siyathi ukuthi sinesakhiwo yini indzaba Nkosi kungenxa yethemba losinikete lona kuthi uma sihamba ngamoya uNkulunkulu wethu siyawusinda. Siyabonga ke uNkulunkulu wethu lomuhle nengcebo yakho lophafumule ngayo namhlanje ntsambama uye kuyifihla ngongcwele kaNkulunkulu uyifake babe emanqebeni akho kwenzele ukuthi babe nakusasa Nkosi sivuse ekulaleni kwethu siqaphele Nkosi Jesu ukunaka tinto tenyama singatinaki kodwa sinake tinto takamoya. Ikhulise ke babe kuwatini wena uyivikele babe neproperty yonke inemndeni Nkosi neproperty nako konke wena uNkulunkulu wethu longcwele uhlele ezulwini uyakuyinethezela ngako konke ukuze thina libandla lakho sisuthiswe ngayo egameni lika Jesu Kristu. Uyinkosi uyaphila uyabusa manje kuze kube phakathe babe siyabonga. Amen. Labeleni bazalwane bafundisi babuye sibabeke intandla egameni lika Jesu.